Фарисейри атана Исадихъ галаз гьуьжетар ийиз хьана. Абуру цаварал алайдавай къалуриз жедай керемат-ишара къалура лугьуз, адавай тӀалабиз хьана. Гьадалди абуруз ам синагъ ийиз кӀанзавай. Ада дериндай агь чӀугуна лагьана: Вучиз и несилди керемат-ишара къалурун тӀалабзава? За квез рикӀивай лугьузва: и несилдиз керемат-ишара аквадач. Фарисеяр гьанал туна, ам вичин тилмизарни галаз луьткведа аваз вирин а патаз рекье гьатна. Тилмизрин рикӀелай фу къачун алатна. Луьткведа чпив гвайдини тек са фу тир. Килиг гьа, фарисейрин маядикайни Гьируд пачагьдин маядикай мукъаят хьухь, — эмирна Исади тилмизриз. Тилмизриз и гафар чпив фу гвачирвиляй лагьай хьиз хьанай. Абурун гъавурда авай Исади лагьана: Фу гвач вуч лагьай чӀал я? Куьне гилани кьатӀузвачни? Куьн гилани гъавурда акьазвачни? Куь рикӀер гилани къванер яз амани? Вилер аваз квез аквазвачни? Япар аваз квез ван къвезвачни? Куь рикӀел затӀни аламачни? За вад фу 5000 итимдиз пай авурла, куьне амукьай кӀусарал шумуд зимбил ацӀурнай? 12 зимбил, — жаваб гана абуру. Ирид фу 4000 итимдиз пай авурла, куьне амукьай кӀусарай шумуд зимбил ацӀурнай? Ирид зимбил, — жаваб гана абуру. Куьн гила кьванни гъавурда акьуначни? — лагьана ада.